Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati andonsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucyo go busongo iyo erange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wahirire mwancho murire na karibu sana ase Ekeonga Chinsa Ikomi chabono maragoba chengro kwa Matildah Obaigwa na Wilson Magori kwa asensemo yubimanyere avila kariri kwanekea kwa nyore chivicha na mariogi asinchira engekirano nekiro ngochaka Ekeonga mwancho murire kochaka kwa ase chinsemo cha gachuba ekirobono umubere bo mugakoyo mo nyara gutoka ase oroche rwa nyangori ase chinsemo echo nekirobono enka hose yamate yo mugakoyo yanyare komanya abamenye bechinse mwecho naboigo abanyanyimbo na umugako yo nigo abetega kubora kurwa ewiki yetawekera ekero omubiro yo nyara gutoka se oroche kurende omutwaye obwate chingoma chintindi nekero bakubora obutukibonyara gukorekana naboigo kumanya ningi kerete omugako yo hosiribwe mapwaye asinchira enga uneyo abere tomenye tenere myake menge ntararo tabiyaye tabwati madeni onde bwensi mpaka kuna Jumamosi nkorwe kanisa Chinsa wakire Monday Sunday ali abana bako ngakiresi minga lere kole kana umugaka taraira elio nkaimuka kegema Jumapili kujikogana ya mirango yere wasi egitegesie kire koruime akaroto chete koigora na otwa nyara tenga tayo asebono ige birito igire korora ase bikoro do bira ngero goraria it's about 500 meters korwa se kwene na aga karuja kama se gororo ari ko ikaiga na sa enge sana rocha abantu barenga site ya misini abandi korwe ngumbi iri abandi korwe ngumbi na karocha akakorigere tibakama na ndi banja ari ngororo none karaba kamina ko batenga tuwaligiri abandi ngaligere ingeme tegoro sino asungira ende nkyale ngo wikira bono igaro korigere kwanenje najo umwana wase na arabisire bona are tugaiga bono omumuro yo minto osiretore otokire rocha igekera rusi gutwanyorera kilomoro
igorende gokoranga itira kamana koretuga angena police nyangori igo iga itire akamana koretu akabekwa nonye negetambangi atuka no kire kurumate kai kamuranche amarua ya tugitare iga fabrication ya gachuba abeira mange abagambi basinyiruko ya tanga egento kiare ko bagaki kamuranche aba DC naba OCS kamuranche mutago tachare ndegera marua yake ana arakoreta mangana mange Moncho mwerigire gutigana no roboti rogoichana ni kubono abaiburi banyare kubori wababe ebyorokererie bya guchase abana babo ayega ni gahokorekana ase kinyoro kia mwamogeza iyo gutoka me location ya kia mwansi Kitutu Central Ward aime ya Kitutu cha South County ya Kisii ekirobono abamenyi wetsinse mecho nande banyare guchengira obokoreri wabosa anamuno ekirobagendete kubwata ebibande batari gwakanera kindi gyonsi Makori. Kwa siku ya leo niko na furaha sana. Kwa sababu mtu kama mimi sikuwa nimepata kipande. Na ilikuwa inanikaria sana changamoto. Lakini kwa saizi naona tumeweza kuletewa this kind of exercise hapa karibu na kwetu. Na nimeweza kuona pia wazee, viwete, kila aina ya watu wamekuja leo kuja kupata these ID cards. Kama ritengo Judith Kerubo. Kwanza litukoria rero itore no magoko monena senyencho. Exercise kyo kubata ebibande yachire mashindani. Konyango twara tore obokongu transport ka teke town nene lakini sibono iga we are so happy. Nande tokwira neri Dr. Felix Atisa. Mbia mono asokorete exercise ke mashindani. Kutoka hapa paka town ilikuwa inatukalia kazi sana. Saa zingine unapata transport inakaa juu, saa zingine unafika unapata una the right documents then unarudishwa. Sasa imetukalia challenge sana. Challenge ko baso omuntu gutatware gasi goseko bakende gyonsi yakobori bweke bande oteba tabwati ukomori ngyo tatwaretie kebande oteba gosena no mugako gerete gosomongina tarabwata kebande osomogako kana ta tinda bwati umongina one kebande bono togosomia abana twakoria abana chisukuru batabwate ebibande ogojikoiro mwana ajikobwate kebande gwasagwe kebande kyo abayiburi bawo bonse igongo tebagaki tigaba bwate ebibande abangina bare ebinyoro n'abagaka arore ng'abangina bawo ri banyomete onyomanyete mukayo orororo atari goseria amubwati ekebande abereka koronyorira abana asenkeyo bana mbari gocha kogenda ndi gutigara ime ye county ya Kisii kurwase bunge ya Bonchari ni gobono abamenyi be wodi ya Riana banyare kwe murunganeria epara embe eyukro ase Chinsemo cha Kirina eta Chinsemo cha Riama yaka goika Nyasagati ekirobono abanyare kwe rabuna tibari kunyara goikerana nonyene ase Nyagitari ere ase Chinsemo cha Nyasagati naboigo nonye aborokiwa kiroba kogenda ase Chiskuru bigo bakonyora obokongo obonene kirobara gire ebiara abarai bari ase chavisi na kuba poria banyare kubakorera emirimo na bariete chira jena fedondieki igana onka we this ebareye igere ko ngarisa Nyasagati Kerina. This is the main road. Nyasagati gebwate a secondary school na ndende bwate dispensary na ndende gebwate population ya 400 students. So the students abande ba umia kama aboniga ekero go irwo chimata abande mbabunegeta mako babekeri chibrasta we have the evidence turanyare korokia one kare pare ya beire kabire twasinyirunga ya babunge twachode bacheta ebo MCA awa ebo MP bana kororekana one tokubolinga ingi kerekebe etwa bachorete bobe goseno buraibu arengo bobe twarueta mako kamabe epare ye igaya sale kire kortwa ruete chikura ntwanya korreno ino mochunbe twaete chikura nakayale ama tole ningaro epare ye lwa bana bagweta utie sukuru wachinya sagati ngai bagweta terosiri kwa ama chunbe tokonye ya epare ya sale kire na kikawa kora na yora tokonye na twaete chikura serikali watakonye na simbara tia sole pare ye biru mono koruna komwe koro kulikoli lakini bane pare nene ego connect Nyasagati Kerina Nyasagati secondary direct na remain road ekwana Nyasagati lakini bana ntwanya korange korosi epiki ko mwali mabuna bone gari nja chete kwete gaso ite ke weta sakyo machume takonye
mwancho mulire utikara ase oroboti rwechi para ni gobono omojumbe o South Mugirango musikie Silvana Tosoro aboigo anyare kubora na chipara anne mono aiga ase rogongoro gusinje wenete kugare waka ukwanira epara ekurwa Kisii gochia somochio keroka na boigo gochia sotik ni gobono anyare kuraria bune pare yo ne wenete kugare igwa erio kuguswania gose kokeya amabe aria kunekewa ase Chinsa mecho na boigo ogoiti ibana usugoitinyana obwechigari ekero obosombi obogende tayega nigaya kwana kurwa ase bunge nene ritukoria rero. Other Kenyans opt, Honorable Speaker, to drive from Nairobi to Naivasha for what nowadays they call staycation or something, or just a little bit of some holiday, because that is another area that has become a common holiday destination, Honorable Speaker, especially for those who are not able to raise enough money, Honorable Speaker, and even not even enough money. There are very, very good hotels, Honorable Speaker, nowadays in Nakuru, Naivasha area, Honorable Speaker, that people go for holidays, Honorable Speaker. But unfortunately, there is a challenge. You drive all the way from Nairobi, you get to Westlands, but past Limuru, Honorable Speaker, you then now start finding a challenge or getting a challenge of the road network because of so many vehicles, Honorable Speaker, on the way. Because there are so many vehicles on the way in that route. If there is something that we need to think of as a country, is expanding such highways, Honorable Speaker. The roads that go all the way to Malava, the roads that pass through, you know, you go, Honorable Speaker, from Sotik to Kaplong. It's like a road, Honorable Speaker, that was made when the population was hardly, 2 million people in this country or 3 million people in this country. It is really not a road that people should be talking about. And I see Honorable Osero looking at me because that is his home and he knows very well that there is a challenge between Sotik, Keroka, Kisii, and going all the way, Honorable Speaker, to Tsirare. It's really, really a big challenge, Honorable Speaker. And there are so many vehicles on the road. Those roads, the implementers, or rather the people who came up with that structure of such roads, Honorable Speaker, did not envision a time when we will be densely populated as we are and with so many people on the road. And that is why this motion is coming in timely. Look at Mombasa, Honorable Speaker. Not everybody is able to afford a flight to Mombasa. You know, that immediately you get to Makutano at the junction of Machakos towards Mombasa, Honorable Speaker, the road becomes slimmer, and slimmer. And because it was actually made, or it was constructed over 30 or 40 years ago, or even 50 years ago, and not really well maintained. Sometimes, of course, there are potholes on the road. Some irregular bumps have been erected by people because of the accidents that are occur, Honorable Speaker. And we even squeeze ourselves with the trailers when you're driving in those roads. I mean, really, it is about time that we start having this discussion. Gutigana nayo na kirabono rituko riokorigereria egatia makongu bari abatakano abagwetera ase ensengima erio rirabe chitarike 23 gose rituko ria Jumatatu wiki wocha nigobono omo MCA we Ibeno Ward omoske Steve Arika anyare kwarigania aba agosie omwanya gitinge gocha ase ward ya Ibeno anemono gukwanira egatia makongu ari ababuraka abatakano na gotintakana bagwetera anemono chinga kibune chiga ekerobugima wabeire obokongu kigima na boigo niko atebire byombe ao bichiwekerana ase Chinsa mecho irikwana na obosemia na boigo kumanya obuya bukulinda abantu abaiga mborobe Marita Stivarika mwemsewe godi Ibeno nkwarigania ababuraka n'abatakanwa ase litukuria Jumatatu sitarike 23 ase Ibeno mission egere baichi banyora bosemia neri tukurigo chengerwa ase nsengima konyora ababuraka n'abatakanwa nenche naro chenga imbuya baiche basanke nga wetero bugimo boiga inkime cyane kiba bwate bino mutakano nande mu cyane ko bwate bino mutaka kyagera mbabwate cyane mingi bande kero bakweriro bagakamba kwegwa bangana ichitaito titi nindato mo ugaya ni gosoma kolega sikuru semo y'indemero egere ba semi mbaro kurwa semo yogolemi aba semi bande baje kurwa semo yokweli kibyombe egere tigatosoma ni buna nali kateba ngana ne pipili nakateba ababara batakano gose ababuraka nyasaye nabasigete cyaranga tebale nga
bantikire igo nogotikerwa na netubwatenga n'abantu abange bagusiribwa aseng'encho yogotamanya n'obumanyi obo nabo tutagete bache banyore semini iyo ase rituko ria Jumatatu igonye kwaigure ling'ana eriga bachike baite bonsi egere tosemani einero n'oburai ebi n'ebintu binde twakora igo naye turi mutakano gustori mubaraka ige meeting iyo ne ya kegera Chinsa chinde nkoinyora bale ne intute trabanyora unase wodi ebeno na tabiri no mugabana entuke bate function na tabiri muchumbo itonto bate umurobiri yiga egera tolenga na kitoko bwatrana ne na ekero bono ebikaro bya bunge ya Nyamira byanyarire kwiraniro asinchira engikero nabweko eyo bwamo kegima nigo aba MCA abe county yo bono banyare kuboriwa banyare kurigereria egati ye Chinsemo ogete use Chinsemo gete echochire ase budget yo makoyega mwaka bwechibesa o wechiri bubere 20 na isano nemo gochia o mwaka bwechiri bubere 20 mwancho muriro mwaka bwechiri bubere 20 na isano gochia chiri bubere 20 na isano nemo nekiro bono baboliwe banyare wekirania engane yo asobwango kiagera budget yo nechikobekwa obosio bwe bunge ase ewiki ocha Samarita Douglas Rutongeo Serisosa kwa the budget ya Nyamira ye ile proposed ya 2025-2026 una intwe Nyamira budget champions tu analyze the budget yeyo ona ba MCA tu abarikire memo oko pinpoint stoko na game media the budget biarenga se budget biro ire na bono tu aligire tukarara service ya gender and disability tu anyorete omwako yo edete ba begete budget ya disability board baba begete 7 million ase amana yo kubakane meshahara lakini ekero tu akore tu jungusi tukanyore board njanya korosu Nyamira ya disability bono tokubulia abananchi ebe seria begete ase budget 7 million ya previous year ne board they in place kajebe seria cheti bale baba begete ne budget but then still body in error bona ndo tokubulia ba MCA sari ba chiramu social konyoro aligiri budget yigera ofisi ya disability ya body ya disability in place like particularly to concern kibese nkire county government ya Nyamira ya etwe chikoro kutia froka chia jingu establish na salipen chikole majibo hall chikole majigo protected place chi project yecho ntutaide kujiro on the ground ntutaide ba MCA baito bakole ndo yego social audit so that the project yecho ndo chimekiro chibese chidona chia kwete tumekire bya and to aroro babeke 210 million chia next financial year amagana froka again ayo na yanda mange yanyore asinjira yo wikirano ase Ekeonga Chinsa ibere cyalero maragoba naboigo Chinsa inye umwancho muligereria ase ebiro biga nigonda chikumwarigania amakopio onkorogo naboigo DJ Topsha asomoroberio bwekerorano ase ebiro biga kokoiraneria mpya mono kiagero gende tukoba umwegeno naboigo hingo kubolia ogende gotigara ime ya Getembe TV chinga kichonsi nkorokwa Matildah Obaigwa. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati rolling mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa biga kurigiria amabati aiga ntobwate team ya tembo abo bago kolemirimo ase
showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate no corrugated na boigo box corrugated asime babwate dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama bati aliaye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago na roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asobwango edukenyega ya ouru superstores yego toka se enyumba ya ouru complex imeyumucho yigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asabange bakiri gwetera se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Silva Care ni nyagitari yekerero asumuchi ubusungu